Para preparar un regalo casero para tu gato, necesitas muy pocos materiales. Puedes hacer un ratón de fieltro relleno de catnip o una pelota con cascabeles dentro. Incluso puedes hacer una cueva con una caja de cartón y una manta. A tu gato le encantará. Y recuerda, si tu gato no juega con el regalo, siempre puedes hacer el mismo para ti y usarlo como cojín en el sofá. Gato feliz.